Hello ripengrang, na·simang sakantikon changsatai gital dake rimchaksotaia, maina inoba iade gital dake video tariataengamo dingtang dake mingna. Ian chinga da·ode ian NEIGRIHMS bajalo. Ian pringwal ong·ani giminna bajalrang kulikujamo. Demang chinga ian Nongminsongoni joljol morning walk ka·bae chinga da·o ian NEIGRIHMS bajalo on·tisa re·jipjange roatengan, indiba dokanrangha kulian kulikuja. Demang angko re·dilbagipa iachi Mister Joyce donga ia, nibo earphone tekame una biade git knae roenga. Demina ia sala ia biapra mai dake nika aganatgenma? Biaprang namen an·senga, maiko agangen. Aro ia biapko nikna gita chance man·anina kusi bang·pilaijok. Aro nang baksa ino re·bana man·ani gimin angkoba mitelaijok. Mitelani gimin agangenchimode angan biko mitelna nanga. Maina inoba bia angade ia Shillongode dongaba dongkuja jokonamo maba ma·sikuja ia nige biaprangkode. Indiba bia angko ia biapona re·dile robaani gimin bilongen kusi ong·an baksana. Dingtangmancha Mister Joyce-ko mitela. Debang da·o chinga ia bajalo on·tisa wilwile roanggen. Da·o na·simangnaba anamala anga ia bajal area-rangko mesokatgen. Na·simang niangna gita man·gen. Ia kosakchini on·baha, demang, ua kosakon NEIGRIHMS Hospital-ni gate mikkang dongaming. Demang, na·simang ia nikatenga, ian NEIGRIHMS bajal ne. Ian bajal, ian rama samo joljolmo, demang, ua ka·machi na·simang Sacred Heart of Jesus ba Jisuni rongtalsranggipa ka·tongni maiba statue-ko na·simang nikatengamo. Building raraha, rama jolgimikan. Dokanrang kulikuja, demna ino health pharmacy. Ramarang an·senga, re·e rona, dege walk-rang ka·e rona. Dingtango, na·simangna auchi re·angpila joljol, anga bakoba bakoba video tariangnaba donga, Shillong ketgrimrangko. Maina an·chingchide dongjani giminna, ua dakgiparangkoba saoba saobarangde nie rona sikaigenmo. Nemen, nie rosona gita man·gen. An·senga, an·seng roroi, an·sengana re·e roe roangoba re·pilna chel·gen. Ia, na·simang nikatenga car wash room. Oh, car wash room-ni ba·ataba. Car wash workshop nimangna. Training ra·na gita man·gen no. Demina chinga doangpilaengjok. Ian na·simangna ia bajal area-ko mesokatgenchim ong·oba, ian bajalrangba kuliaba kulikuja, ian arara inggipa gita dakaia. Gitoba na·simang knaenggen arara inggipa, ua gita dokanrangba arara dakengkua. Banoba banoba dongade dongengjok. Taimana da·o na·simang ia video-ode ianon, aiao, dege bon·atangaba. Taimana anga video-kode ianon dontongna gita nangmikenga. Na·simang namoba namjaoba ia angni video-ko niangaha. Unigimin na·simang sakantikoba jemangan ia bon·kamona kingking niangachim mitelatenga. Aro jemangan ianona re·baachim dongoba dongjaoba mitela, like ka·e donanggipa sakanti sakprakprakon. Dakemingna ia video-kode donatainajok. Bye bye.